along kedo kali, J I Kathar inutvet le kachingvai bom kali halaso. JACAS along keklem asongjapo atum an kedo-etlo. Thekpronglo lake, kadokave Karbi Anglong arat thekpronglo. Haladak Asoka Hotel pen nangkebar a video footage tu dolang non ta. Karbi Anglong arat thekprong. Lake J I Kathar inutvet le talks along kachingki damboi pu kali. Te kopi apotsi dak kemanghume alam abang lahelo. Komane BJP aphan kekroi organization ta pupo J I Kathar ke JACAS a-talks kepejut abang pusi puji. ASDC atum punon ta J I Kathar ke JACAS a-talks kepajut abang pusi puji. Congress atum le punon ta JACAS a-talks kepajut ke J I Kathar puji. Non BJP a-leader do-an le ningje ta J I Kathar ke JACAS a-talks ta kepajut abang lo pusi lam khanpo. To choklo. J I Kathar talks dobomlo, alang JACAS pen aphi dodundedetlo. Tangte JACAS along kedo, JACAS along kedo asongjapo atum ke konatlo de? Kedobom J I Kathar ta dodundedetlo to choklo. Te JACAS along kedobom asongjapo a-chairman panglok kadokave dolang. Halatum ke talks pajutjedet ta choklo ke de. Chingki dambom oi. JACAS kepajut ta J I Kathar pu mati di. J I Kathar ta dodundedetlo de. J I Kathar dodunde ta JACAS a-movement keklembom melo ke de. Kucholo samri ke de. Lahelo de, thetan akarju kangtung ma lahelo. JACAS asongjapo ajahak atum ningjebom la. Congress, BJP, ASDC aur kaprek ajahak organization ma ningjebang, ningjebom lang asola. J I Kathar ke to dodedetlo. Ta JACAS a-movement aklembom mo, talks ta dambom mo, netum dori do, movement klemri pu netum khang un-e ke. Lasi, laso alam abang ke rat atum chinidak, J I Kathar ajoine si JACAS ta chingthurchot pusi chepangronglo. Si non aphi vangbomlo 24 plus organization along netum lead lo. Separate electoral roll, 24 plus 2016 pen. Separate electoral roll council along semar nangji, Sixth Schedule aron pen. Halaso ahut 2016 aningkan pen 2019 aningkan ke netum vangtong 24 plus. J I Kathar alangli ta 24 plus alongsi dolo. Neta nelitum organization ahead atum anta 24 plus alongsi dolaplo. 24 plus organization klembom ahut, klembom ahut si nelitum Karbi Anglong arat atok ano nelitum awareness damlo. Karbi Anglong arat nangchinilo. Sixth Schedule pen kali pute itum rengre lapen itum un-elo, itum akhei lapen itum longri cheraikom un-elo puke. Karbi Anglong arat atum aphan awareness pilo, chinilo. Karbi Anglong ingkirlo. Lapen council along ta nelitum talks damlo, CM atum pen chingvailo. Aning ke-oi arat atum. Penang an aning ke-oi, aning kepung, aning keduk, halaso ahut CM nangkachingvaidun pame kake pen apot dei. Council pen nangketet ke nelitum ning oi ning duk kachiru charna pen council nangkong longlo. Halaso ahut Elwin Teron kopilo kepu ke? Lake Elwin Teron nangkaningjedun halaso ahut. Lake bahari drama si klemlo pu. 2016 council along separate nangpo pu Kangjang Terang deputy chairman kedo ahut alangsi nangdengdunlo, Rupsing Teron dolo, nonke alangli ke MLA lo, CM amalo. Kopi apot chokche, la nangtum keklem chokche, Sixth Schedule aron pen damdelang. Kopi apot alangli halaso ahut nangdodunjoi kente. Elwin Teron konatlo halaso ahut katju ke? Karbi Anglong pen nong alang kon angtan atum dokok ma? Mate hem tong dojoi ma? Alangli halaso ahut pen objection nangpidun me lake chokche pu. Objection nangpidun me ke Elwin Teron, kopi apotlo dojoi ke? Akali le nelitum ladak council arleng ningoi ningduk ariso ejang atum akong along kachuru kachar dak drama si keklem pusi nangpudun. Lahenlo Elwin Teron dak chokche pu neli kejong abangtung abangke. Drama keklem ke lake Elwin Teron si drama keklem. 2012 Karbi Anglong Autonomous Council election ahut, halaso ahut ke ASDC lapen PAPA pulo. PAPA pensi thurlo. PAPA pen seat nerkep hailo. Kap Nilip pen ta hailo. Kaprek kaprek ne ning ave laplo. Seta penang an atum bang ke hailo, bang nerkep PAPA pen hailo. Elwin Teron na kehai ke alangli ke Amri pen thurlo. Alangli ke PAPA ASDC along ta achiplo, Elwin Teron ke. Kilit abang lo la. Elwin Teron la achiplo, ASDC ahut ta achiplo, PAPA ahut ta alangsi achiplo. Kopi apotlo alang cheparemdet ke? Uphing Maslai si kehai ahut Congress. Uphing Maslai aphan chejordetlo bonte lake. Te la alangli ke Karbi Anglong arat akar-i ke Hemprek lapen Article 244A lapen ke PAPA lake rat atum si keparja apot itum Hemprek lapen labangso kadokave accord bang pachunangpo pu labangso sentiment pensi rat kethur ahut Elwin Teron kopi apot cheparemdet? Alang chepahai ningje. Lake rat along isi drama keklem ke lake Elwin Teron lo lake. Drama keklem si cheparemdetlo lake. Thekprong lake. Elwin Teron hai ma so dika. Chepahai he. Lasi alangli J.I. Kathar aphansi agent pu mati, keche agent pu mati. A-agent ke alanglilo. Laso PAPA regional party mo nangtangdetpo. Nangthedetpo lasi latum aphan parem ningje neta inutlo pu alang sacrifice lo so. Lasi cheparemdetlo kente. PAPA remdetlo. Halaso ahut. Lahelo Elwin Teron kethe tani chokche ke. Lasi non alangli Karbi Anglong arat aphan pachini nangpo, Sixth Schedule workshop kebi. Lata APHLC leader atum aphan alang hanghe ke. Alang ta nanghangme. Oh. Ahokpet abang ke. Eta labang nelitum patindetlo, nanghanghe dera choklo. Oh. Alangtum apar itum si Sixth Schedule ke alam ke rat aphan kethan aphrang lo ke. Laisi lo. Ta isi abang le helo, alang pulo 1969 aningkan ke thetan Sixth Schedule a-debate lo pusi alang ipu mati. Debate lo. Halaso a-debate ke alang ipu abang ke Article 244A lapen ke Sixth Schedule. Article 244A aphan, abang ke rat aphan chongthudetlo pulo, aphi Sixth Schedule abangsi nangpo lapen Sixth Schedule arlo pima laso atengsi dopo pusi alangli hadak YouTube along alang keningje do. Ta choklo. Te Sixth Schedule ajoine pensi 1969 pen non 2024 an ke laso Sixth Schedule ajoine pensi Karbi Anglong lapen Karbi Anglong arat tumi kerenglo mati ho. Lapen alangli isi ningje dolang. Sixth Schedule long live, long live pu di. Long live. Sixth Schedule long live pu keningje J.I. Kathar. Lake keche agent ma pu ta alang hadak kepu do. Sixth Schedule long live pu kepu atum an. Song Sixth Schedule long live pu kaningje atum an. Lake keche agent ma pu ta alang kaningje do. Laisi lo, lake atumi kaningje alam de. Arnisi aphrang kaningje alam abang lahelo. Alang hala Karbi Anglong Live a-channel along kaningje. Haladak kaningje lason lo. Khasi Hills Autonomous District Council, Garo Hills District Autonomous Council, lapen Jaintia Hills District Autonomous Council. La-an ta bang amethang customary law aron pensi bang chesemarlo. Lapen haladak ateng bang cheklem long komekalo, lapen hadak a-court atum bang revenue ta chiklo 3 crore, 4 crore ta longlo pusi alang dak kaningje. To choklo ta mesenlo. Lapen council along ta alang pinpurlo. Council along ta non akehai Tuliram Ronghang asangho lapusi klembomlo pulo. Alang lason ningjelo. Lasi alang isi kaningje ta dolang, Sixth Schedule Hemprek longle ako. Hemprek longle ako ke non ko Sixth Schedule ke itum Karbi lapen Inglong aso aphan nangkerai. Labangso aron pusi itum Sixth Schedule abang pangtang nangpo pu alang kaningje do. Lake ningjevek alang. Elwin Teron ningjevek. Lasi alang kaningje ulta phulta hako. Atumi kaningje abang ke Sixth Schedule long live pu kaningje atum ani lake Keche aso pu pu. Keche aso agent. Keche aso agent pu alang. Lasi alangli rat aphan constitution alam thanji pute klardak pen thanlo. Lapen isi dolang, debate kevangve lake drama ason pusi lang pu mati di. Debate along neli kedang cheklangkle, lake drama ason chot klemkle pu. Athe netum aphan komatlo nangkangsai pu pusi pu mati. Elwin Teron alamthe lapen J I Kathar alamthe aphan komatlo kangsaipo. Lake ha Delhi pen vangvelo. Oh, Chief Minister, Prime Minister, Home Minister vangvelo lake. Ladak amethang akhei aphan, amethang alongri aphan komat kaningje abangsi ahok. Lapen constitution ateng pen komatsi ahok kaningje khei lapen longri aphan kachinghon alamthe kaningje thip. Halake rat si ingsaipo. Di, lake rat si ingsaipo lake. Elwin Teron amethang chingsai nangnelo. J I netum party APHLC a president J I Kathar amethang chingsai nangnelo. Lake rat si ingsaipo lake. Te alangphan, alang kopisi netum aphan nangkangsai abang ave. Komat nangkangsaipo, alamthe kosonsi alang kaningje longpo. Non ke alangli Delhi University along pol science kede pulo. Honours pulo, political science hiri pulo. Seta non Karbi Anglong along ta pol science honours kaporhi atum dopiklo. Alangli ason athak a political honours kaporhi atum ke dopiklo non ke, ego delo. Lasi komatlo non ke Sixth Schedule alam kachinidetpo. Sixth Schedule apar ke kethepik kali lake. Joni kaporhi nangtang un. Alangli Karbi Anglong arat akethek avedetlo. Ne chotlo pusi alang kechematha nang, kechematha nanglanglo alam ke. Lasi lason la rat aphan langre abang ni Elwin Teron akai. Rat aphan nangli ahok alam thannon, ahok alam le ningjenon, ahok alam le japonnon. Lahelo. Lapen dolang MOU. MOU kachetok. Oh. MOU kachetok 1995 1st April. Halake Karbi Anglong lapen NC Hills arat akar-i ke ahokpet ke MOU ke kali. Lake Hemprek. Article 244A si nangji pu ASDC movement ahut. Te kopi apotsi alangli halaso ahut MOU pu sign ronglo? MOU kopi apotsi kapa-sign ronglo, kobat abidi lo? Elwin Teron abidi lake. BJP a CM a advisor Elwin Teron abidi si 1995 1st April MOU kepa-sign ke lake Elwin Teron abidi. Lake jong nangkok ke lake. Lahelo. Lasi komatsi agent lo pute lake government agent, Karbi Anglong arat aphan kepachingthur thekthe nang. Lapen ke regional political party aphan kaita berthip nangpo, labangso abidi kiri ke lake Elwin Teron. Elwin Teron helo. Lasi rat atum labang chinai. Lapen ke alangli ke ningje dolang. Hemprek ke, oh, Sixth Schedule ke, lapen ke Hemprek ke nangne, Sixth Schedule si nangji pusi APHLC party atum ke rong than bomlo. Ningkan throk lo lake thang jok ta lang le bang le, aning hang thanlo ko. Alangli ta chokchedetlo lake. Nangtum lasonlo lapulo puke media along vangve. Halaso ahut kopi pulo kevangve ke. Lasi netum APHLC political a party pen ke netum ke Sixth Schedule anta chok ke netum pupe. Sixth Schedule anta choklo pu netum pupe. APHLC a party keseng 21 January 2019 aningkan pen netum slogan kehang, Hemprek longle tiki netum sangse, lapen Sixth Schedule pangtang nang, lapen council along Sixth Schedule implement nangji puke netum ke la slogan ke netum lake kecheng slogan. Elwin Teron la anu beden ba. Konat laso ahut alang do. Nang arjulong den ba. Lasi Sixth Schedule ke lake council along kachariji aron chot lake. Council pute lake assembly kalilo mati, secretariat office kalilo mati lake. Lake isi a council along a secretary office chotlo lake. State a secretary office kalilo lake. Elwin Teron chinine den ma laso la. Lasi Hemprek kenangpo. Hemprek longle ako itum Karbi akhei lapen Inglong aso akhei virdet na. Virdetpo. Longle phelang. Land right an abang nangthilappo. Voting right an abang non nangthilapsi council along EM nangcheplanglo, MAC nangcheplanglo, chairman nangcheplanglo. Lasi labang ke chokchelo, itum akhei virdetpo pusi itum Sixth Schedule aron pen le cheprotect nang pusi nelitum ke chesongbomlo. Guwahati High Court ta case pilo. High Court ta verdict nangpilo je council along chiklo jon throk. Aron semar do chiklo jon throk angbong pen council aphan hukum pilo. Te kopi apot pini arni ta Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso aron semar medetlo. Jongsi Sixth Schedule aron ke thangna kali lake pulote court atum case kipi kecheng arni pensi nangdengdedetji. Ta pini ke Sixth Schedule ke lake ingtangrak binong apotsi court atum ta labangso case halaso aningkan pen nangdengdetlo lapen verdict nangpidetlo. Choklo, CEM Tuliram Ronghang atum pulo, netum ke dak pen lo-etlo pulo. Hadak si dolo. Governor a secretary aphan governor along netum chingvaidamlo. Governor secretary aphan hanglo governor abang, hadak ke netum along nanglelelang puko. Konat ne file papatuelo. Laso file kepariji komatlo ajakong do. Karbi Anglong pen bangphli MLA do. La bangphli MLA atum hadak Guwahati Secretariat Office along lutdam un-e ma? Assembly along latum laso a file konatlo implement nangpo pu latum ningje thekthedet ma? Ma ningje tong, kaningje kahai he ma? Lasi APHLC aphan kalili kalanglang nangkebok ke hedi, lake sop lake angkur kave alam saidelo lake. Non netum APHLC a party pen kedamtang BJP a election, kedamtang MP election ahut. MP election ahut netum APHLC pen chedandunlo, netum constituency sirkep Karbi Anglong along nanghaidetlo. Constituency sirkep nanghaidetlo. Dima Hasao pen isi nanghailo, kep nanghailo. La along sirkep along kep nanghai pen apotsi non BJP atum do thekthe sang thekthe alangtum Sixth Schedule a workshop lapen awareness kebi. 1952, 51 District Council kelong pen penang 2024 an ke ningkan 72 arta nangplenglo. Rat atum aphan arjunon. Lapen rat atum ta chimunthi tha. Komat a political party council along kangni koso period a party atumsi Sixth Schedule awareness kebilo. Sixth Schedule alam rat aphan kethanlo. Laso a record langtha rat atum ta. Theklongle lake. Theklongle. Lasi non nelitum APHLC a party pen Sixth Schedule othiplo. Council along Sixth Schedule aron pen klem nangji. Sixth Schedule ateng pen dak longle apatta anta council arideng si do nangji, longle anta council arideng si do nangji, bang aphan pilongle, laso aron ke semar pameka nangpo. Labangso keklem pen apotsi pini BJP atum aning kejangji. Itum labangso a movement, laso Sixth Schedule a movement lapen Autonomous State a movement klembom pen apotsi alangtum aning nangkejangji. Lasi pini nelitum APHLC a party lake rat a party pinak apotsi Elwin Teron akehai alangli thekser reset council a advisor, CM advisor adak kacheplanglo pu pen alangli kalili kalanglang along alang kaningje abang ke chokche pusi neli pudam nangkokpo. Non 2026 ke MLA election lo. Laso MLA election lo alang Amri a constituency pen nai BJP pen ticket kechohangdunji labangso akamatha pen dong APHLC aphan ke attack ret lo de, lata matha meme lo he. Seta labang ke alangli ning alam lo, alang thurni thurni ke. Puvoiphit seta non rat atum khei lapen longri kesung alam chini pameka pen kethur ahut alang rat aphan aning pabop ke Elwin Teron chokche. Lahelo neli pu kangtung abang ke. Lasi non kevangjilang anta nelitum APHLC party pen ke arjap thippo. Lapen ke Sixth Schedule ateng pen council along aron semarsi keche kebe atum aphan longle pilongledet nangpo. Keche atum aphan election a vote pajok longledet nangpo, council election. Lapen bepar beha keklem pen danglok ajakong. Lapen council pen kipi-un asakuri avoreng avarsai adda council pensi pi nangpo, labangso aron abang semar nangji pu abang ke nelitum ke klem thippo lapen ningje thippo. Lahelo. J.I. Kathar mate APHLC atum arong arong Sixth Schedule alam kethan nang ke kepachobei lapen ahok alam le kethan kali pu labangso aputhak kopilo kangni atum ahin pen bangoi. Sixth Schedule alam nelitum rat aphan kethan, lake kethan tap kali lagi. A constitution ateng pensi itum kethan. Constitution along kopima ketok, laso atengsi nelitum ke rat aphan kethan. Karbi Anglong a district arlo ke panchayat ke nanglut un-e, ladak ke. Di, Sixth Schedule a district pina ke panchayat nanglut un-e dak ke, puke Assam Panchayat Law alongsi tokdaklo lagi. Be, Sixth Schedule arlo ke lut dam un-elo dak ke. Assam a panchayat atum hadak abang a system a district ateng along ke dak ke dak ke apply un-e pu ke Sixth Schedule arlo ke lut un-e pu dak ke tokdaklo ke jo. Dak kopilo ketok ke ho. It shall extend to the whole of Assam in the rural areas except the autonomous district under the Sixth Schedule of the Constitution of India pusi dak ketok. Lasi laso Sixth Schedule arlo ke lut un-e pu ke dak tokdaklo. Elwin Teron la theklongde mo. Elwin Teron laso kitab chenam tha ho, la law kitab ho. Alang ke Sixth Schedule ke akenang avelo, non ke Hemprek nangpo pu ke di. Netum ke Sixth Schedule nangji, Hemprek nangji. Karbi akhei lapen Inglong akhei virdet na, lasi laso Hemprek longle aphrang ke protect nangji itum constitution ateng pen. Pusi nelitum ke rat aphan kethan, lake ke nelitum ke chobai kali. Dak ketokdaklo ke de ho. Elwin Teron laso kitab pori de ho. Jongsi la chokche pulote ne ke case pidetnon. Elwin Teron case pidetnon la. Chokche pulo case pidetnon. Lapen autonomous Sixth Schedule. Sixth Schedule ke nangnelo, itum ke nangnelo. Karbi Anglong arat, Karbi Anglong, Karbi lapen Inglong aso arat nangnelo pura pina pen Elwin Teron ningje noi to. Ningje dang-oi. Itum nangnelo de Sixth Schedule ke pura ningje dang-oi. La nangnelo ma nangji. Laso alam ke rat nangpangsai na. Kali ma la di. Elwin Teron aphan rat nangpangsai na. Nangliphan rat nangpangsai na. Sixth Schedule nangji ma nangne. Sixth Schedule akenang do ma ave. Sixth Schedule a constitution along toklo paragraph 20. Ilitum ke Hemprek le longlok pusita ilitum Sixth Schedule ke varno. Meghalaya state longloklo. Jaintia District Autonomous Council. Garo Hills District Autonomous Council kethom Autonomous District Council lo hadak. Te bang varphit lo mate. Ihut isi kipu dolang. BJP lapen Elwin Teron atum dei. Haladak Meghalaya Autonomous District Council along ke bang keche atum hadak election thurdun long ke pu alam arjulong ni. Ta ke ningje avedet, Elwin Teron si ningje lake. Hala BJP a CM Elwin Teron hai. Lasi ningjelo. Itum Karbi Anglong arlo ta thurlongji. Kethurlongji kopi ahut koson do kethur lake. Kethurlongji ke. Lake constitution mesi lake thurlongji. Constitution along toklo 19 Karbi Anglong District Council alongle aphrang pen Karbi Anglong arlo kedo atum ke ajat dak a-right dolo. Mo lo kasemar ahut, council aron kasemar ahut ke pathurlongji ta itum ning hang, pathurlongle ta itum ning hang lake. Seta haladak Meghalaya government atum bang halaso aron kasemar ahut ke bang pathur ke pathurlong aron bikoklo. Haladak ko-an aningkan pen hadak kedo barim atum abang ke pathurlong aron bikoklo. Itum Karbi Anglong laso aron semar nangkok tahai. Ba semar nangkokji. Bihari, Bengali atum, Nepali atum angtan pen ha kevang atum ta aphrang pen kevang atum aphan ke ladak itum vote ta pajok long nangkok tahai council election. District Council alongle aphrang pen kevang atum aphan ke. Laso alam clear nai. Kopi apotlo laso alam pa-clear dei ke Elwin Teron. Lasi non itum ove kimi atum aphan kali kalanglang alam lahai nangthan abang itum nangkroikrelo lagi. Lapen nangli nuvet si constitution aron thekchot bo chemathari. Pini hajar hajar lakh lakh a BA kepass, MA kepass, doctor, engineer, lapen political science honours kaporhi atum dopik non. Lahai atum porhi thekthedet ma. Lasi nangli lamthe kopima kaningje, lake rat atum nang ingsai bomlo. Lasi nangli methang politically ale aphan longchot anta chok pu kachematha ke APHLC aphan kalili kalanglang alam arbok nangne. Lapen APHLC party pen nelitum constitution alam, rat aphan ahok alam kethan along ke nangli kalili kalanglang pamimi pu alam ke rat aphan pamang nangne. Lahelo.